Enes radiyallahu teala anhu vonu, ma di camiyê Medîneyê Munewwere di nimajê cumî kerdin. Resûlê Ekrem ma rê xutbe wendin. Xutbê cumî wendin. Ma sahabî goşdarî xutbê yî kerdin. Yo dewicêk, yo erabîk tevera ame kot zerre. Senî kot zerre, qêra, va ya Resûlallah, mete sa'a? Qîyamet çi zaman û çi wext? Va Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem xutbê xwu de dewam kerd. Ew merdim tikî pay ra vindet û cê xwu de ronişt. Peyxamber xutbê xwu xelesna. Limajê cumî kerd. Badê limajê cumî Resûlê Ekrem va, eyne sailu anil qiyame? Ew merdim qîyamet ra sual kerdên çaw? Va ew merdim, ew erabî cê xwu ra wurişt. Va ha ene ya Resûlallah. Ez a. Resûlê Ekrem ci ra va, ya erabî, ma ehderte leha? Tu qîyamet rê çi hazir kerdo? Hazirê tu çi yo? Tu qîyamet ra persênî, sual kenî. Va ew erabî tikî vindet. Çira? Va mi Resûlê Ekrem ra persa, qîyamet çi zeman û çi wext o? Wi jî mi ra perseno, hazirîyê tu çi ya? Badê vano, ya Resûlallah, ma ehdertu leha bi kesreti selati we la bi kesreti siyam. Ez bi limajêkî zaf xeyrî ferzan, bi sunnet, bi rocêkî zaf bi xeyrî ferzan hazirê mi çin ya. Vanî destê xwu berz kerd, giştê xwu ona kerd. Îşaret Peyxamber va, îlla ennî ehebbullah we resûleh. Va yo ferqêk hazirê mi ina esta, in yo hazirêk min est. Ez zaf Homê ra, ez zaf Peyxamberê Homê ra hes kena. Va eno Resûlê Ekrem va, ya erabî, ente me'a men ehbebte. Tu kam ra, kam rê hes bikirî, mêlî kam bikirî, tu xîretî kam banc, tu embaz î, tu tede heşir ben. Vanê no Hezret Enes vano, sahabî ma bî şa, yo şayêkî mîyan camî de, mescid de virazîya, yo zewqêk, cezbêk virazîya, vano ez emrê xwu de di rey şa bîya. Yo reyk wext ez bîya musulmane ez zaf bîya şa. Homay Teala mi rê îman îhsan kerdo, nesîb kerdo. Bi îmanê xwu ez zaf bîya şa. Yo jî bi ena mizgînê Resûl Ekrem bîya şa. Tu kam ra hes bikirî, ti yî de heşir benî, ti benî embazî. Vanê eno ma zaf bî şa. Sahabî zaf bî şa. Çira? Resûlê Ekrem erabî ra va, ti embazî min î, ti mi de heşir benî. Çira? Ti mi ra hes kenî. Ti Homê ra hes kenî, ti benî layîqî dîdarê Homê Teala. Ino mizgîn da ma. Ino vano, ma mîyan de yo sahabîyêk pîl û kiram o, Eba Zer Xefarî, wurişt pay, va ya Resûlallah, ihna nehebbul qewm we la ne'melu bi emelihim îla axirî. Mealî aw, ya Resulullah, eger ma yew qewmêk, yew merdimêk ma hes bik û ma zê yê emel nîk, sirf bi sebeb heskerdiş ma benî embazî? Va Resûlê Ekrem va, ya Eba Zer, ente me'a men ehbebte. Tu kam ra hes bikî, tu embazî, ti yî di heşr bî. Van Eba Zer ancî sual kerd. Eceba min yanlış sual kerd? Mi sualî peyamber cewabî yanlış fehm kerd. Ancî perseno vano, ya Resulallah, ihna nehibbul qewm ve la ne'melu bi emelihim. Ma yew qewmêk ra, yew miletêk, yew merdimêk ra ma hes bikirî, ma zê yê emel nîkirî, emelî ma zê yê nîbû. Yanî merdim yew ra hes kerd, yanî emelî gerek zê yê bû. Bacê beno embazî. Ino sual keno. Vano Resûlê Ekrem vano, merdim yew ra hes kerd, emelî zê yî şert nîyo, heskerdiş şert. Hanî Eba Zer hîrê defe sual keno. Resûlê Ekrem hîrê defe cewab dano. Vano, emel şert nîyo, gere emelî tu zê yî bû, tu bancî, tu badê yî, tu bibî embaz, ew şert nîyo. Şert aw ku tu ci ra hes bikî. Ina vanî ma zaf bî şa. Sadatê Neqşbendîyan ra Ehmedul Farûqî vono, mektub, yo mektubêk nuseno mirîdanê xwu rî, misilmanan rî, mektubat yo. Neqşbendîyan ra vono, ina hedîs, vano, sedeqa Resulullah. Peyxamberê Homê raşt vato, raşt vono. Merdim kam ra hes bikiro, yî de heşr beno, emel şert nîyo. Vano, mi enê bîzat dîyo. 600 mi ra dûr yew dewêk bi. Ew dew nîmeyê musulmane bi, nîmeyê muşrik bî. Ay muşrikan ra yew lajî yew 10 serre bi, ame mi het, bi musulmane. Va mi dersî da, bi malla, mi nameyî kerd Muhammed. Mi ders da ci, bi malla, bi malla Muhammed. Badî kot terîq, di terîq de emel kerd, nameyî bi Şêx Mela Muhammed. Va mi ine gure şawit aw dew. Mi va şû aw dew de mallatî yin bik, şêxtî yin bik, îmamtî yin bik, dînî yin xizmet bik. Çi îhtîyacî est, bi îlmî xwu, bi emelî xwu yardimî yin bik. Wi jî şi bi mallê a dew. Zemanê ci in zeman zemanê ci şi. Banê dewij amê mi ra vat, vay, ya Şêx, Şêx Mela Muhammed nêweşî giran o, nêweşîyê mergî yo. Lakin çîkî musulmanî dormaleyê yê de çin yo. Vana mi înam nêkerd. Mi rê bi meraq. Bi îxtîyarî xwu mi wesayîl guret, ez şiya a dew. Ez şiya cê badê Mela Muhammed, Şêx Mela Muhammed. Xwu rû mîyan cilanê xwu di, heqîqeten nêweşî, nêweşî sekeratê merg a. Va mi ci selam kerd, selamê mi nêguret, mi nêşinasna. Mi ci ra va, Mela Muhammed, Mela Muhammed, ez seydê tu ya. Ez şêxî tu ya. Va mi va, ben nîşino ci. Mi va, vaj, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Aqlê xwu biyar xwu sare. Ti hûnî şinî bi ilmê xwu, bi şêxtîyê xwu emel bike. Va mi çi kerd, mi çiqa telqînat kerd, ci rê waaz nesîhet, venda ci da, mi se kerd, goş pa mi nêko. Zanî nîgêreno zê mi nêvo. Va enê ez mecbur bîya, şêxêkî zaf pîl o, alimêkî zaf pîl o. Temam Îslam şêxtîyê yê ilmî tasdîq kerdo. Ço îtîraz ci nêkerdo. Şêxêkî sadiq o, ferdê sadiq o. Vanê no mi ci rê dua kerd Homê ta, tedarru nîyaz kerd. Ya Rabbî, ti inî merdim bixelisnî. Aqîbet cî, sûî aqîbet, aqîbet cî kufur ser, delalet ser mek. Hîdayet ci rê îhsan bik. Va mi zaf nîyaz kerd, tedarru kerd, dua kerd, teweccuh ci kerd. Va xeyb ra yew vengêk ame mi. Va ya şêx, ci bigêr, aqîbet cî heşî pîyerî delalet. Ci bigêr. Vana ay ra ame mi qelb, mi va ez vajî, inê binê berê teslîmê merdimanî bigirin. Wa se kenî in bikirî. Va an yew vengêk ame xeyb ra. Va ya şêx, tabiî zahirî şerîet bibi. Wa bişî, wa defin bikî, wa bermîya mezelî misilmanan. Va mi çimî xwu ake, wi wefat kerd. Vana mi rê bi meraq. Eceba ino emelê inê çi bi? Bi çi sebeb inî ilmî fayde nêda ci, inî şêxtîyê yê fayde nêda ci, inî selahî fayde nêda ci, eceba sebeb inî çi bi? Va mi dewijan ard pêser, mi va ez şima ra yew çîk persena, gere şima mi rê raşt vaj. Çira ez xwu rê yew heqîqetêk persena, ez waqif bi heqîqetêkî hedîsî pêxember bibî. Va mi ra va ya şêx, wellahî Mela Mihemed di îbadet di, di misilmanî di embazî ma bi. Ma di embazî kerdê. Lakin di heskerdişî xwu di, di meylê xwu di, xîretî xwu di ma di embazî nêkerdên. Eqrebanê xwu ra hes kerdên. Meylê eqrebê xwu kerdên û xîretî înan. Lakin bi ma di îbadet kerdên. Di îbadet ma di embazî kerdên, lakin wextê bamê heskerdiş, bamê mêl xîret, yin ra hes kerdên. Xîret yin antên. Mêlê yin kerdên. Va ez inê heqîqet vana, senî pêxember E'rabî ra vato, "Ente me'a men ehbebt." Ti kam ra hes bik, ti mêlî kam bik, ti xîretî kam bancî, emel şert nîyo. Eger emel şert bin, Mela Mihemed emelî zî emelî mi bi. Şêxtî yi bi, ilmî yi bi, emelî bi. Lakin bi sebeb heskerdişî muşrikan, bi sebeb meylî muşrikan, bi sebeb xeyretî muşrikan, Homay Teala ino ilm ra, ino îrfan ra yew faydeyêkî ci rê nêviraşt. Muhabbetî yin ser şi, o kufir ser şi. Peynî di yin de heşir beno, çira meylî yin kerdin. Xîretî ancî yin ra hes kerdin. Ina vano nêbo nêbo. Mi ino bi çimanê xwu dîyo, bi goşanê xwu eşnawito. Mi aqîbetî Mela Mihemed dîyo. Telebê mi bi, o xelîfê mi bi. Aqîbet nê ew dersî mi ci rê fayde kerd. Nê ew îcazeyê ki mi da, nê şêxtîyê mi ci rê fayde kerd. Çira? Merdimanê xwu ra hes kerdê muşrikan ra. Mêlî kerd, xîretî ant. Bi sebeb enê çi faydeyê ki mi ra nêdî, ancî şi, Emelî însan. Enes radîyallahu teala anhu vonu, ma di camîyê Medîneyê Munewwere di nimajî cumî kerdin. Resûl Ekrem ma rê xutbe wendin. Xutbî cumî wendin. Ma sahabî goşdarî xutbê yî kerdin. Yo dewicêk, yo erabîk.